reka tukwifurize ibihe byiza babizaza TV Rwanda. Perezida Ndayishimiye Evariste ni perezida w'igihugu cy'u Burundi yanenze Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ko idashoboye kurinda umutekano wayo. Ye muri kumva nitwa Eric Nshimiyimana, naho iyi muri kumwe n'ibizaza TV Rwanda. Ubuvumbuzi, siyansi, ubushakashatsi bucukumbuye, imikino n'imyidagaduro byose n'ahandi wabisanga atari kuri bizaza TV Rwanda. Ukomeza kuri subscribe ukoreshe maze ibiganiro byacu na documentary bikugeraho umunsi ku munsi. Ubuzima bw'isi, amakuru y'isi, ibyaranze isi byose tuzabiguha nta kabuza. Wowe icyo usabwa ni ukomeza ugakora subscribe ugakoresha iya maze ibiganiro byacu na documentary bikakugeraho umunsi ku munsi. Uri mu Rwanda mu turere tugeze kuri 30, mu ntara zigeze kuri enye n'umujyi wa Kigali. Uri mu karere k'ibiyaga bigari ndetse n'ak'iburasirazuba, ubwo n'u Rwanda, Burundi, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Uganda, Tanzania, Kenya, Nairobi, Sudani n'abandi batandukanye bari muri Afurika yo hagati y'uburengerazuba ndetse na Afurika y'Epfo muri rusange. Ibintu rero bikomeje kuba byadogera, bikomeza kuba byaba agateranzamba muri Kivu ya ruguru ndetse na Goma ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri rusange. Umukuru w'igihugu rero cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye yasabye abarundi kumenya ko hari umwanzi bafite kari u Rwanda. Avuga ko batazapfa nk'ihene nk'uko bimeze muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uyu muperezida akunze kugaruka ko u Rwanda ari umwanzi warwo, akunze kuvuga ko u Rwanda rwose nta kazoza gafite mu gihugu cy'u Burundi. Ndayishimiye Evariste Neva yatanze ibiribwa ku baturage bo muri komine Bugabira mu ntara ya Kirundo, aho yavuze amagambo akomeye ku gihugu cy'u Rwanda. Ibyo biribwa bigenewe imiryango igera ku bihumbi 22 n'abantu 236. Yahuye n'ikibazo cy'amapfa aho buri rugo rwagenewe byibura ibiro 5 by'umuceri, ibiro 15 by'ibigori nk'ibiryo bibamaza byibura icyumweru. Ibiro by'umukuru w'igihugu rero mu gihugu cy'u Burundi bivuga ko hazakorwa igenzura nyuma y'ukwezi hakarebwa niba ibyo biribwa byongerwa cyangwa se bikagabanywa cyangwa se inkunga igahagarara burundu. Perezida Evariste Ndayishimiye wari kumwe n'umugore we ahatangiwe biriya biribwa muri zone za Kigoma ndetse na Kigina muri komine Bugabira, yasabye abaturage kutarya ngo basinzire birare. Ati bibabwiye ntimurye ngo musinzire, uko ondora josi bura amatari yabiba abwiye umubanyi mubi. Murabizi ko ariko aduhigira naramaze kumugabisha, uzotubyonga tuzomubyonga, mube mwitegura mugabo nimugire ubwoba, bajya turaziranye twese. Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yavuze ko ijambo ari kurivugira mu Bugesera ngo kuva ku butegetsi bwa cyami u Rwanda ntirwigeze rubanisha. Abishingira ku mateka y'u Rwanda ndetse n'u Burundi ahahise, aho yagiye avuga byinshi ku mateka y'u Rwanda, aho yagiye ahura mu ntambara za kera mu ngoma z'abami. Ati ubu ntabwo badushobora mugabo nyine, hano murabizi, murabibutse izina ryo ku Kirundo, murabibutsa muti murazi mu Kirundo aho byavuye si nyine. Uti rero tuzoraba neza uko bizogenda. Yakomeje agira ati noneho ntibozoba ari mwe mwenyine, twese n'uw'Inyanzarake ku rwego rwa Tanzania ureba Kigoma azoba ari hano. Twese ngaha abarundi twese ntituzemera gupfa nka abanyi. Kongo ntabwo tuzapfa nk'abajya abagabo bajya muri Kongo mugabo.
abagabo bakicwa nk'ihene, ko nyine ari abantu abagabo bakanura bareba gusa. Perezida w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye yakomeje agaragaza uburyo ki intambara hariya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikomeje kuba yavuza ubuhuha. Uko akomeza kugenda atangaza ibi kandi ni nako amakuru agenda asohoka avuga ko igihugu cy'u Burundi intambara nayo ikomeje kuba yakisukirana kubera ko ikomeza kugenda yohereza ingabo zikomeye cyane muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Perezida Evariste Ndayishimiye ukomeje kuvuga byinshi cyane ku gihugu cy'u Rwanda, niwe wenyine werura akavuga ko u Rwanda ari umwanzi we, akavuga kandi ko ibyo agomba gukora byose agomba kurinda abanyekongo ndetse n'abarundi muri rusange. Perezida Evariste Ndayishimiye aherutse kubwira abahagarariye ibihugu byabo i Bujumbura ko u Rwanda rushaka gutera u Burundi. Ibyo kandi ubwo yabitangazaga yabivuze benshi mu bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda n'abandi batuye hafi y'u Rwanda bavuga ko ibi rwose kuzabigeraho bitogorana. Umukuru w'igihugu rero Evariste Ndayishimiye yasabye abarundi kumenya ko ari umwanzi ukomeye cyane kandi uwo mwanzi ari umwanzi w'igihugu witwa igihugu cy'u Rwanda ndetse na perezida wacyo. Ese koko uyu mugabo azabigeraho? Ese koko iyi ntambara yifuza gushora ku gihugu cy'u Rwanda azayikora? Ntabwo mbizi. Nitwa Eric Nshimiyimana, wowe komeza ukore subscribe ukore share, dore ko kandi ko intambara ya Repubulika Demokarasi ya Kongo ndetse n'ingabo za M23 zikomeje kurwana umunsi ku munsi. Ubu tuvugana izi nyeshyamba za M23 ziri ahitwa mu nkengero z'umujyi wa Bukavu. Icyo zishaka nuko zishaka kuba zabohora n'ubundi bariya abaturage b'Igoma ndetse n'ab'i Bukavu muri Kivu y'Amajyepfo. Komeza ukore subscribe ukore share maze ibiganiro byacu na documentary bikugereho umunsi ku munsi. Na yindi neguza naho ubutaha.